IFM News Sports. Ang kurkurang man iti players ganda ti token tekstropang giga ang makastrek iti finals kontra Meralco Bulls iti Game 5 PBA Season 50 Philippine Cup Best of 7 Semifinal Series na ito itangal daw iti Smart Araneta Coliseum. May salayan nga dang iti tropang giga nga igem iti kartada nga 3-1 nga saan ngagpatiw dagito oras tila 5:15 inton malem kontra Meralco Bulls agan natin met ngagteleneed iti kontensyon ken makapwersa iti Game 6. Aminado ni Coach Chat Reyes nga saan nga siya City Mission dagitoy malaksid iti manamnama ares bakit iti dati a kampiyon na Bulls ken masapol iti tropang giga ang makadiskarte dagitoy gapo iti kawan ti ace shooter nga ni Roger Bugoy gapo iti hamstring injury. Sumanggir manen ti TNT ken Calvin Oftana iti posible pa akaawan da rayo ng bata gapo iti ankle injury ken nagpapalaying paylaing iti trangkaso ni Kelly Williams. Kabayatan na iti main game oras tila 7:30 inton rabii. Agino na iti bentahe ti reigning champion nga San Miguel Beer kontra Ginebra San Miguel nga tabla dagitoy nga dan 2-2 a kartada tapno makastrek met iti best of 7 finals. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak RMN.